puedes volver a ti cuando el alma se canse y el tiempo te pida paciencia, que confíes en los procesos invisibles, en las raíces que crecen en silencio antes de tocar la luz, que te mires con la misma fe con la que miras al cielo, sabiendo que también eres misterio, también eres universo. Ojalá no te abandones en los días grises, que seas refugio en tus noches frías y entiendas que el amor propio es un acto sagrado que se cultiva con presencia y compasión. Recuerda, eres un libro sin final, una historia viva, y cada página, incluso la que duele, guarda sabiduría. Cuando nadie esté, que aprendas a encender tu propia luz, como la luna que no pide permiso para brillar en la oscuridad. Y cuando la vida te celebre, sonríete con gratitud, como el árbol que honra sus frutos, sin olvidar sus raíces. Si alguna vez te pierdes, que el camino te devuelva el amor, y cuando lleguen las tormentas, confía. Tu espíritu recuerda cómo danzar bajo la lluvia.